Nanging napi sané makawinan dados wau nyinahang raga ngelingang paukudan. Ida Kelanturan sané mangkin bakti duri nganti rangga Sekar Jangkep yata kuan. Pamucuk bakti duri katur majeng ring Sang Hyang Samudaya yating boga darsana. Durus. Kawéntenan Ida Sang Dyah Pinaki puniki sané mangkin jagi atur uningayang titiang pamargi Ida. Ring Taman Lengkong. Kawéntenan Idané irika ring Taman Alengka Sayuwakti. Napi sané wénten raris irika nika sané sida mangda sida uning makasami kawéntenan Idané. Inggih sampun. Pamuspan piningkat inggih punika sembah tulung pinaka pangminaning sembah. Durus. Ri lampah Idané tuking nguni purwa punika menawi sané kakayun wénten raris iriki. Inggih makasami pamuspan iratu sampun prasida puput, atur titiang majeng ring para pamangku durus. Ida mangsa padang ring pamangku percaya ring para pamangku sané sampun puput, matur bakti. Inggih makasami. Pinaka nawegang titiang matur, ring pamedek sané kaicalan kunci punika. Éling raris menawi titiang puniki puniki, tedang menurunang mriki ring genah dana punia. Pisan titiang matur ring pamedek sané kaicalan kunci sepeda motor puniki wénten ring genah punia. Inggih, suksma. Rama suksma atur titiang mantuk ring Gusti Ngurah Adi, awit saking Banjar Kebon. Riantukan sampun parama ledang ngaturang punia rikala karya pangusaban ring Pura Puseh. Mugi malarapan punia punika Gusti Ngurah Adi, setata mangguning karahayuan lan karahajengan sakeluarga. Suksma. Uduh beli Rama Déwa. Uduh beli, beli Sang Rama Déwa, Palungguh Cokor Déwa. Dados las lalis kadi ninggal paukudan titiang. Wénten iriki ring Taman Alengka. Cingak kang uda. Titiang driki. Tan pesan menawi ta beli, éling ring paukudan titiang iriki, titiang sengsara pisan kawéntenan titiangé beli. Beli Agung. Durus. Parama suksma atur titiang majeng ring Sang Ayu Lasmi. Mawit saking Banjar Pasedané. Riantukan taler sampun parama ledang ngaturang punia rikala nglekang karya pangusaban iriki ring Pura Puseh. Dumugi malarapan antuk aturan puniané puniki, Ida Betara sané malingga malinggih ring Puseh, setata micayang karahayuan lan karahajengan. Titiang ngaturang suksma. Kadi titiang angen ring kawéntenan.